my brother, evangelista, evangelist, bienvenido, Kerry. Un aplauso al Padre, al Hijo, al Hallelujah. Espíritu Give him a Santo. hand clap offering to the Father, the Son, and the Holy Spirit. ¿Cuánto adoran a Jesús? How many of you worship the Lord? Se siente la presencia de Dios aquí. We feel the presence of God in this house. Gloria a Dios. Glory to God. Anda, gracias Espíritu Santo. Gloria a Dios. Dios bendiga a tu pueblo. God bless His people. Gloria a Dios. Aleluya. Thank you, Lord. Yo quiero que usted se ponga de pie I want you to please rise y vaya en su Biblia and come quickly to your Bible y busque Gálatas capítulo 5. and look at the book of Galatians, chapter 5. Estamos aquí desde República Dominicana We are here from the Dominican Republic para glorificar el nombre de nuestro Señor to Jesucristo. glorify the name of our Lord ¿Cuánto Jesus glorifican Christ. su nombre? How many of you glorify His ¿Cuánto name? pueden levantar su How many mano of y you can decir lift up your gloria a hands Dios? and say glory to God? Alabanza al Cristo de la Hallelujah. There gloria. are praises in your name of glory, ¿Cuánto pueden God. decir aleluya? How many of you can say hallelujah? ¿Cuánto pueden dar gloria a Dios? How many of you can say glory? A su nombre. To His name. Gálatas capítulo 5, The book of Galatians, chapter 5, versículo 22. en verse adelante. 22 forward. Aleluya. Síguete moviendo, Espíritu Keep Santo. on moving, Holy Spirit. Que Dios bendiga a los graduandos. May God bless the graduates. Gloria a Jesús. Han alcanzado un privilegio más en esta tierra. They Amén. have reached another privilege upon this earth. Eso lo permite Dios. God is allowing that. Porque como está el mundo hoy en día, Because the way the world is running today, nos damos cuenta we are noticing que muchos jóvenes son atrapados en las calles. that a lot of young people are trapped in the streets. Pero la palabra dice But the word of God que says cuando tú llevas tu hijo al camino del that Señor, when you take your child to the path of the Lord, cuando ellos crezcan, when they grow, nunca se apartarán they de shall él. never depart from it. Gloria al Señor. Glory to God. Gálatas capítulo 5. The book of Galatians, chapter 5. Amén. Amen. Estaremos leyendo para honrar al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Amén. Amen. Mas el fruto del Espíritu es amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe, mansedumbre, templanza. Contra tales cosas no hay ley. Gloria a Dios. Amén, Padre, gracias por tus palabras que son vida y vida en abundancia. Te damos toda gloria y toda honra en esta hora especial, Dios mío. Bendecimos tu nombre, Dios. Te pedimos, Dios, que mientras ministramos tu palabra, Señor, Worship you, preaching your word. si hay alguien que esté enfermo, sea sanado Someone that is sick, let por them el be healed. poder de tu palabra. By the power of Si your hay word. alguien que esté atado, sea There's someone libertado blinded, let them por be el free. poder de tu By the palabra. power of your word. Señor, si hay alguien que Lord, está afligido, If there's someone afflicted, recibe el gozo let them receive de the tu joy salvación of your en salvation. el nombre poderoso de In the powerful Jesús. name of Jesus. Atamos, We reprendemos bind, rebuke, en el nombre de in the Jesús name of Jesus. toda fuerza contraria en los Every aires, stronghold en contrary in el the poderoso air, nombre in de the mighty, Jesús. powerful name of Jesus. Toda insensibilidad en Or contra del Espíritu insensibility against the Santo Holy Spirit of queda God. quebrantada It is break por el poder de la by palabra. the power of your word. Se abren los cielos The en heavens este open día this a favor de tu afternoon obra to en the este favor lugar, of this church, para of this bendición, day, Señor, for the blessing, God, de todo aquel que está of aquí, everyone that is de here, tu pueblo, Señor, your people, y de las Lord, almas and perdidas. the lost En el nombre in the poderoso de name of Jesús. Jesus, Lord. Gracias, Señor. Puede sentarse. You may be seated. Gloria al Señor. Thank you. Amados, en la palabra que acabamos de leer, The word that we just finished reading, allí se define una palabra especial y es la ley. the defining is very special word there. There is the law. Gloria a Dios. Hay un sinnúmero de cosas que Dios trata allí en Gálatas capítulo 5. There are so many different things that the Lord is dealing here. Y Dios menciona allí el amor, And la God paz, is mentioning law, peace, la fe, faith, aleluya. Pero sobre todo al final dice, but above all things, he said, contra tales cosas no hay ley. against all those things there's no law. La ley fue un mandato que Dios le dio al pueblo de Israel a través de su siervo Moisés. The law was a mandate that, the Lord God gave to Moses. Y cuando Dios empezó a tratar esto con el pueblo de And when Israel, he started working with the people of Israel, el pueblo de Israel estaba apartado the del people of Israel mundo. was departed from the world. Porque fue un pueblo que Dios escogió. Because it was a Aleluya. chosen people. Shakaya.
Dios escogió del mundo God chose them from the y world los separó para and Él. separated them for Him. Porque era un pueblo que Dios había Because He was predestinado the people that God had predestined para tocar las to naciones del touch the mundo. nations of the world. Y cuando Dios toma a este And when pueblo, God takes these people, lo separa para He Él separates them from y Him. le da todo lo que And He gives them necesitaba. everything they need. El asunto es que este pueblo The issue with this is that these empezó a people, caminar en el they desierto. started to walk in the desert. Porque Dios lo había sacado Because God have taken de lo them que era la esclavitud de from Egipto. slavery. Cuando Dios saca a este When pueblo God takes these y people lo pone a out caminar and en el have them desierto, walk in the desert, Dios tiene que perfeccionar a God este needs to pueblo. perfection these El people. pueblo era apartado. The people was La departed. gloria de Dios descendía The en este glory of pueblo. God, descended upon these people. Recibían alimentos They de parte received de Dios. needs from God. Todo lo que necesitaban Dios Everything they entregaba. needed, God will give it to them. Pero llegó un momento But a moment came en donde Dios quería hacer algo más con este when pueblo. God needed to do something else with it. Dios le había prometido a este pueblo God has promised these que people iba a ser una nación. that they will become a A través nation de su padre Abraham, through their father Dios le había Abraham. dicho al God pueblo: has told them, voy a hacer una nación I'm de going ti. to make a nation out Pero of el you. pueblo necesitaba, But the people aleluya, needed para ser una To nación, be a nation, necesitaba gente. they needed people. Ya tenía la They gente. have the people. Necesitaba leyes. They needed law. Ya tenía las They leyes de parte had de law on Dios. behalf of God. Pero necesitaba tierra But they también needed land also para ser una to nación. become a nation. Por eso cuando ellos caminaban en el When they desierto, walking in the ya desert, tenían un llamamiento de parte de they had a Dios. calling from Tenían God. un propósito They de had parte a de Dios, purpose from God. pero necesitaban la tierra But they needed the land para formar ese propósito to form que and Dios le shape había that dicho. purpose. Hallelujah. Necesitaban la tierra They needed the prometida land, the promised para el land. cumplimiento profético For que the Dios le había dado prophetic fulfilled that a God had través given them de su hijo Abraham. through his son Abraham. Es ahí donde Dios empieza a tratar con It el is there pueblo. when God started working with the people. El pueblo gozaba de la gloria de The Dios. people joyful with the glory Ellos of God. veían They que saw la mano de Dios se movía. the hand of God moving among them. Columnas de fuego A column of se levantaban fire a favor del in pueblo. their favor will Aleluya. rise. Y todo el mundo huía de delante de la And presencia everybody will de Dios flee from the presence que of estaba con God el pueblo. that was with the people. El pueblo, imagínense en esa condición, Imagine the people in this condition. se sentían apartados, They felt themselves por tanto se departed. sentían santos They felt holy y ellos sentían, and they felt aleluya, que tenían todo lo que se necesitaba para ir a la presencia that de they Dios. had everything they needed to go to the presence of God. Pero el asunto es But the problem is que cada vez Dios te lleva a una dimensión más that profunda. God, every time God takes you to a profound dimension, La palabra dice the Bible que el que registers esté santo that santifíquese those that are más. holy sanctify yourself more. Cuando Dios quiso entrar más profundo al When pueblo de God wanted to Israel, go more profound with them, Dios les revela la ley a God través de reveals to Moisés. them the law against La Moses, ley and the law simplemente simply era un encuentro del hombre it was an consigo mismo. encounter with the man with himself. La ley era perfecta The law was perfect, y a través de la ley and through the law, el pueblo iba a entender algo. the people will understand something. Cuando el pueblo empezó a verse filtrado en la ley, When they saw themselves filtrated in the law, empezó a ver they started to que see estaba apartado, that they were departed, pero que no estaba tan santo but they were not that para ir a la holy presencia de to Dios. go. Oh my God, hallelujah. La ley le mostró al pueblo The Lord showed the people que necesitaban that they needed la misma mano de Dios the hand of God para acercarse to más a get Dios. closer to God. Es ahí cuando Hallelujah. la ley empieza a tratar That con is ese when the pueblo, Lord started to con work el with the corazón people, del with pueblo. the heart of Y Dios the people, empieza a traer la gente and he started bringing the people hacia Él, to Him porque Dios quería usar ese pueblo. because God wanted to use Era His el pueblo que people. Dios había escogido He was the people that God para had chosen mostrarse a todas las naciones de la to tierra. show all the nation of the Dios world. se iba a revelar a God través de will ese pueblo reveal a Himself to todas las the people, naciones. to all the nations. Las naciones tenían que ver The nation needed to que see ese pueblo era un pueblo separado y santo para that Dios. people was a holy and separated Y people la from misma God. ley And the same law, era la it was representación the representation de lo que había de venir. of what was about to come. Alabanza al Cristo de la Gloria a gloria. Dios. Cuando Dios le muestra al pueblo, When God shows the people esta ley this law, le da lo que son los sacrificios. He gives to them the sacrifice. Es donde el pueblo tenía que hacer sacrificios When God, the people needed to do sacrifices para depurarse del pecado que había to cometido. get rid of the sin that they have committed Esto era una ley That was the dentro law del pueblo de Israel. within the people of Israel. Y el pueblo tenía que hacerlo The people needed to do para it limpiarse to clean de los themselves pecados que habían from the cometido. sin that they have committed. Of God. Pero cuando Dios le dio este mandato a Moisés, Give this mandate to Moses. quería hacerle
entender a He Moisés wanted Moses to understand que esto era tan solamente lo que había de venir. that this is only the few things to come. Porque a través de nuestro Señor Because through our Jesucristo, Lord Jesus Christ, Él iba a morir en la cruz del He Calvario. will die in the cross of Y a Calvary. través de su muerte, And through his death, aleluya, Él iba a pagar He will pay por todo el pecado for del all hombre. the sin of men. Aquellos ritos y aquellas cosas que Those se rituals establecían, and things that were el established. Señor Jesucristo lo iba a hacer una sola Hallelujah. vez. Jesus Christ will do it one Y for cuando all. Él murió en la cruz del And when He Calvario, died in the cross of Calvary, automáticamente automatically, la maldición del pecado en el the hombre fue curse abolida. of sin was El abolished. hombre, Men, a través de Jesús, through Jesus, tenía acceso had access a la to santificación sanctification y a la presencia de and to Dios the presence of God continuamente. continuously. Por eso cuando leemos en Gálatas That's when we read in Galatians capítulo 5, chapter 5, Dios traza allí God is tracing un it designio there. especial. A special design. Y es que el hombre antes hacía un rito humano, Men before it did a human ritual, hacía un rito carnal, it will do a flesh or carnal ritual. tomaba un animal. They will take an animal, Pero en esta but ocasión, in this occasion, cuando llega Cristo when Christ y comes muere en la cruz del and He Calvario, died in the cross of el hombre tiene Calvary, que hacer un sacrificio diferente. now the men have to do a different Ya el sacrifice. sacrificio no es humano, Now the sacrifice is not sino human, que hubo un sacrificio but espiritual. it's a spiritual Un one. sacrificio una vez One sacrifice y por toda la and eternidad. for all eternity. Ahora, este sacrificio Now this sacrifice tenía un contexto espiritual, had a biblical context, porque todo lo de Dios because everything that is tiene God un contexto espiritual. has a biblical context. La palabra dice The Bible que registers Dios es espíritu that God is a y spirit que anda buscando and that He's looking verdaderos adoradores truly worship, que le adoren en that espíritu y en worship Him verdad. in spirit and truth. Es ahí Is there cuando el hombre empieza when men began a ver las cosas espirituales. to see the spiritual things, Dios empieza a revelársele al God hombre. start revealing to the man. Antes se les revelaba a través de uno a varios, Maybe before He revealed to one, to pero many, cuando Cristo but when llegó, Christ comes, dio acceso al He Padre. gave access to the El Father. velo fue roto The curtains were broken, y la gente tuvo acceso a and Dios. people had access to God. Pero para mantener ese acceso But al to Padre, keep that access el to hombre the tiene que hacer Father, un sacrificio. men have to do a sacrifice. Ya ese sacrificio no es de animal. Yeah, that sacrifice is not an animal Ese anymore. sacrificio es en lo interior. It's now a sacrifice that happens Ese in es- your interior. Ese sacrificio es personal. That sacrifice is a personal Ya no se sacrifice. busca un sustituto, Now we're not looking for a substitute, sino que hay un sacrificio personal. but it's a personal sacrifice. Ese sacrificio no lo ve quizás la persona que está a tu lado. Maybe the person next to you that is not seeing it. Ese sacrificio lo ve Dios y lo ves tú. Now God is seeing it and you're seeing Es it. algo que tú haces en tu intimidad, It's now something that you do in your intimacy. que solamente Dios sabe el peso de ese sacrificio que And tú has only hecho. God knows the weight of that sacrifice that you're doing. Cuando tú haces ese When you sacrificio, make that sacrifice, tú estás dándole gloria a you Dios. are giving glory to God. Tú estás adorando el nombre del You Rey are de Reyes y worshiping Señor de the name of the Señores. King of Kings and Lord of Cuando Lords. tú haces ese When you sacrificio, make this sacrifice, hay cadenas que se there are rompen, chains that are being hay broken. maldiciones que se There are curses that are being quebrantan. broken. Cuando tú haces ese When you make that sacrificio, sacrifice, los demonios tiemblan, the demons shake las it, enfermedades the tiemblan, sickness shake it, las casas son iluminadas, the houses are light up, las enfermedades and the se sickness quebrantan are broken cuando tú haces ese when you sacrificio. made this Pero ¿cuál sacrifice. es ese But what sacrificio? is this sacrifice? La palabra dice The Bible registers que los designios del Espíritu that the designs of the son Spirit amor, are love, paz, peace, paciencia, patience, fe, faith, mansedumbre. kindness. Contra tales cosas no hay ley. Against all of these things there's no law. Cuando el hombre de Dios When the man or woman of God y la mujer de Dios and the women of God se maneja en ese nivel, manage or drive themselves in that level, cualquier cosa puede suceder. anything can happen. Es un hombre It's a man que está cargado por la presencia de Dios. that is full of the presence of Y God. donde está el Espíritu de And where Dios, the Spirit of God is, ahí hay liberación. there there's deliverance. Dios te puede enviar a visitar un God familiar. is going to send you to go and visit a family Y member. cuando tú llegas a esa And casa when de you ese get to that familiar, household, tú no vas como un familiar you're not normal. going as a family member. Tú vas como un enviado de parte de You're Dios a going esa as an casa. agent sent by Y a God. través de ti, And through you, Dios va a romper una God is maldición en going esa to casa. bring a curse in the house. Cuando tú vas a un lugar o caminas por una When
If you go through a place or you walk into a en place, esa calle y en ese lugar, in that place and that street, Dios establecerá su God propósito a is través de ti. establishing the purpose through you. ¿Sabes por You qué? know why? Porque tu corazón Because your heart está alineado is a su alienated Santo Espíritu. with His Holy Spirit. Ahora bien, Now, Paz. check this. Peace. la paz es algo The peace is something que no se ve en una persona sentada en una silla, that we don't see it on a person sitting in a chair. que no se ve en una persona que quizás está de rodillas. That you don't see it in a person that is on their knees. La paz se ve Peace is seeable cuando tú estás en el trabajo, when you are at work, cuando tú estás en tu casa when you are in your house, y tienes un problema allí. and you have a problem Y there. cuando ese problema te sale al And encuentro when that problem encounters you, y tú te mantienes en paz, and you are remaining in peace, ahí se está haciendo evidente now ese the fruto peace is evidence in del there. Espíritu. That is a En tu fruit vida. of the Spirit in your life. La fe. Faith. La fe se ve Faith is able to be said o se refleja or en un reflected hombre in a man y en una mujer de and a Dios. woman of God. Cuando ese hombre When that man está pasando por una is vicisitud, going through a problem or an issue, por una dificultad, through a difficulty, y ese hombre and that man se mantiene confiado en Dios, maintains himself trusting es in ahí God. donde se It evidencia is there what is la evidence, fe de ese the hombre. faith of that Es man. ahí que la sustancia de la It is the fe substance of faith interrumpe interrupts lo humano, the human, lo natural. the natural. Y ese hombre cargado de fe And that man instructed with en faith ese problema in that problem puede declarar una can palabra declare a word, y lo que no se ve and what is not puede seen, hacerse que se ve. now you be able to Palpando, What you touch it, puede palparse. you will be able to touch. Cuando ese hombre resiste, When that man resists, confiado en Dios, trusting in God, lo que no podía the hacer, things that they were not Lo able to puede do, hacer. you are able to do. la palabra dice The word of God que says todo lo podemos en that we can Cristo do all things in que nos Christ. fortalece. That's the strength of Y us. hay momentos And there are moments en donde hay procesos where there are processes, en donde el hombre de Dios tiene que mostrar esa fe. when the men of God have to show that faith. Y estamos predicando And we are preaching en el tema, in the thing. Dios te empujará más. Hallelujah. God will push you forward. ¿Sabe por qué? You know why? Porque muchos hombres de Dios Many men of God, alcanzaron grandes proezas, they reach great things. no precisamente porque Dios le hizo un llamado, Not because God called them, sino porque a la hora but because at the de time enfrentar el of problema confronting the problem, pudieron hacerlo they were able to do con it conocimiento, with knowledge, con with entendimiento and understanding, y expresando los frutos and de Dios. expressing the fruit of God. Y eso marcó la diferencia. And that marked the difference. Cuando tú vas caminando marcando los frutos When del you Señor, walk marking the fruit of the esos Spirit, mismos frutos que del Espíritu Santo those same fruit of the Spirit te van moldeando. are molding you. La palabra habla del alfarero. The word of God speaks about the potter. La mano del alfarero es And la the mano del Señor hand of Jesús. the potter is the hand of Jesus Y Christ. cuando esa mano está encima de ti, And when the hand is upon you, tú te puedes desbaratar, you can destroy tú te yourself. puedes desboronar. You can fall down. Pero si tú permaneces en la mano, But if you remain in His hand, esa mano te va a volver a the formar. hand is going to begin Te va a shaping hacer you. esa vasija It's going to make you a vessel. especial, Special donde vessel. Dios va a When derramar God is going to pour su out presencia, His presence. donde Dios va a derramar When God is going to pour su out poder, His power. donde Dios va a When exhibir God is going to su gracia en ti. you know, and show His grace on you. Cuando tú permaneces en la When you mano de Dios, remain in the hands of God, los frutos del the Espíritu fruit of Santo the Spirit fluyen solos en tu vida. flow by themselves in your La life. gente dice, pero ¿qué es lo que tiene ese hombre? People say, what is that man ¿Pero qué es have? lo que tiene esa mujer? What is that woman have? ¿Por qué ella tiene tanta paz? Why is that woman so much in peace? En una situación de In crisis, a situation of crisis, porque hay esperanza en because there ella, is hope. porque se mantiene confiada. Why she's trusting. ¿Cuál es el amor que hay en el corazón? What is the love that is found in her Si ha heart? recibido tantos If golpes, she has received so many punches, porque ella expresa ese amor. why she's expressing that love? ¿Qué pasa con ese hombre? What happened to that Que man? Dios lo sacó de la That calle God took them from the y, street, y puede hablar una palabra tan and now they especial. can speak a special El word. fruto del Espíritu It's the Santo fruit está of en the ese hombre. Spirit in that El man. fruto del Espíritu It's Santo the está en fruit esa of the mujer. Spirit that is found in that Y woman. cuando el fruto del Espíritu está And when sobre the ti, Spirit of God, the fruit of the Spirit is upon Satanás you, no puede jugar con tu the mente. devil cannot
play with your mind. Satanás no puede engañarte. The devil cannot deceive No you. puede ser atribulado. You cannot be attribulated. El país puede estarse desmoronando. The country might be falling Pero tú apart. sabes que de Dios va a venir una But you solución. know that from God there's going to be a solution. Puede aterrizar un platillo volador ahí mismo Like a ahora. spaceship can come down right now. Y el fruto del Espíritu en And tu the fruit vida, of the Spirit in your life. el testimonio de Dios en The tu corazón, testimony of God in your te va a heart decir, will tell you. aunque exista un platillo volador, Although I'm seeing a yo he spaceship, creído a Dios. I have trusted Y sé God. que Dios ha hecho And I know testimonio that en God mí. has done Y que el testimony in Espíritu me. And Santo that the Holy me Spirit ha dado testimonio has given me que testimony soy hijo de Dios. that I am a child of God. Porque el que tiene una relación con Because Dios those that have a relationship no with ve las God, cosas como, que son como si no they fuesen, don't see the things like they not, sino que la ve como ya establecida. but para they él. already see them established Porque for cuando God. Dios te da una palabra, Because when God gives you a word, tú te conviertes you en become el profeta de tu propia in the vida. prophet of your own Cuando life. Dios te da una palabra, When God gives you a word, quizás muchas veces hasta tú mismo ni la quieras entender sometimes you don't want to o no la quieras understand it, creer. or you don't want to Y believe it. quizás gente o hermanos que está a tu lado no va a entender y no te va a creer. A person, maybe the person Pero sitting next to you might tú not sí le vas a understand creer a it, esa but you palabra que are Dios te going to dio. believe in the word that God has Y given cuando tú you. le crees a esa And palabra when que you Dios te believe dio the word that God y has given empiezas a you, caminar por and esa you begin palabra, to walk in that te word, conviertes en profeta de you parte de become a Dios prophet in de tu behalf of propia God, vida. from your own Y life. aunque él no lo esté viendo en el And momento, although you don't see it in the cuando moment, Dios empiece a dar las when pinceladas, God began to paint tú vas you, a ver y vas a decir, you are going to see it and realize, verdaderamente Dios tiene truly poder, God has power, verdaderamente Dios trabaja, truly God works, verdaderamente su mano no se detiene. truly God's hand do not detain. Dios me dio una visión God gave me a vision, y estaba durmiendo and I was sleeping, y allí and there el Señor me lleva a lo alto, God takes me a los cielos. to the heavens. Y cuando voy And subiendo, when I'm going up, escucho la voz de Dios I hear the word of y me God, da una palabra, and He gives me a word. aleluya, y me habla de los que mueren para el mundo. It says, those that die in the Y world. cuando me regreso, And when I come back, hay un ángel que está al lado de la cama. there's an angel next to my Y bed. ese ángel me dio una palabra And that angel gave me a de word parte de Dios from God y me dijo, and told me, Dios trabaja God works en la noche, in the en nighttime, el día in the daytime, y en la mañana. and in the early A morning. todas horas At trabaja all el time, Señor. God is working. Dios no se cansa de God doesn't trabajar. get tired of working. Y cuando Dios le da una palabra a alguien, And when God gives the word to somebody, Dios trabajará por esa palabra que ha God depositado will en ese work hombre y en in esa that mujer. word that He has deposited in your life. Y aunque ese hombre en un And momento although se that sienta man debilitado, feel wicked, Dios no se debilita. God will not get Y su weak. mano poderosa And His powerful hand sigue con ese hombre y esa shall mujer. follow that man and that woman of God. El pueblo de Israel The caminaba en el people of desierto. Israel walk in the desert. La palabra dice que duró 40 años en el The desierto. Bible registered that there were 40 years in the Pero desert, ni un segundo but not a second. Dios se apartó de ese God pueblo. separated from them Porque Dios estaba formando because su God pueblo. was shaping. Porque tenía que hacer una He nación. needed to create a nation. Dios estaba empujando al God was pueblo pushing the people hacia el propósito. to the purpose. Y aunque era duro, And it was el hard. pueblo no lo The entendía. people didn't Pero la understand mano de this. Dios But estaba the ahí. hand of God was La there. mano del alfarero The estaba hand golpeando of the ese potter was pueblo. there. El pueblo quizás encontraba momentos The people will difíciles. find a Pero difficult time. la mano de Dios estaba But the ahí. God's hand was Estaba always there. formando lo He que él había was dicho. shaping what He was Porque cuando saying. Dios da una Because when palabra, God gives you a word, Dios no es hombre para God is mentir, not a man to ni hijo lie, de hombre para and He is not a arrepentir. man to Y esa repent. palabra que Dios da And that word that God gives tiene cumplimiento. has fulfillment. Aún las cosas no se vean formarse. Although you don't see the things that Ya are todo está shaped for. planificado desde antes God de la already creación has del mundo. planified them from the Y before the cuando creation of Dios te dé heaven. esa And palabra, when God gives you a Dios word, te va a empujar por God esa is palabra. going to push you. Y a veces tú vas a sentir And sometimes you're going to feel como que la presencia no está like contigo. the presence of God is not with you. Como que la presencia, aleluya, no te visita. Like the presence do not visit you. Pero no quiere decir que el But plan de it Dios se ha doesn't mean that acabado. the plan of God has failed. Lo único que puede romper el paradigma The humano only thing that can break the paradigm of humanity es cuando tú dispones tu corazón a la mano del alfarero. is when you put your heart in the hands of the potter. Y es ahí en esos puntos clave And those are the key points cuando Dios empieza a entrar en tu vida. when God begins to walk in your life. En esos puntos In those points,
donde tú tienes que tomar una decisión when interna you have to take an internal decision para que el Espíritu Santo de so the Dios Spirit of God repose en tu vida can rest in your life cada día. every day. Dios conoce tus debilidades. God knows your weaknesses. Dios conoce tus limitaciones. God knows your limitation. Pero cada una de esas cosas, But each and one of those things, Dios la ha preparado por algo. God has prepared them for a reason. El hombre sabio The wise man es el que teme a Jehová. is the one that fears No the es el Lord. más fuerte, It's not the strongest. es el que teme a It's the Dios. one that fears God. Y el que teme a Dios, And the ones that fear llega God un momento gets to a point que la misma that palabra, the same el word, mismo Espíritu the same Santo, Holy Spirit le revela reveals to que no them puede por él mismo. that they cannot do this Y alone. es ahí cuando el hombre And it's there se encuentra when the men find que por themselves su propia that fuerza by their own strength no puede alcanzar they cannot reach esa altura. that highness. Y es ahí donde se postra And that's when they dwell y empieza a reconocer and they start recognizing cuáles son las cosas what are the things que le acercan a Dios. that get closer to A them. veces hay cosas There are things que están pasando en tu that vida are happening in y your a life, través de esas and cosas through those Dios things, está haciendo cosas grandes en ti. God is doing great things in Y you. tú piensas que quizás son cosas que te traen aflicción, And you might think that those are things that are bringing you pero a affliction, veces but there are times puedes identificar you can identify que esas cosas que te hacen aflicción that those things that get you afflicted, tan solo son instrumentos, they are instruments, son cosas they are things que Dios usa that God is using para perfeccionar. to get you to Y cuando perfection. tú identificas And eso, when you identify te that, das cuenta you notice que todo lo que pasa that alrededor tuyo everything that happens around you, está dirigido por Dios. it is directed by Y que God. nada And that nothing de lo que pasa that from what happens a tu alrededor to your surroundings pasa por pasar, happens just to happen. sino que hay un propósito But de that there is Dios a purpose of God detrás de eso. behind that. Por eso Hallelujah. Romanos That's why the book of Romans, capítulo 8, chapter 8, versículo 28 verse 28 says dice que a los que amamos a Dios, that those who love God, todas las cosas, all things nos ayudan a bien. will help them for good. A los que conforme According a su propósito those that are with His son purpose llamados. are called. El Espíritu The Santo Holy de Spirit, Dios the Holy Spirit of fue God enviado a la iglesia. was sent to the church, Y el Señor Jesucristo and the Lord Jesus dijo, said, Él es enviado it is sent, y no lo dejará solo. and He shall not Estará depart con from vosotros you. He will be with you hasta el fin. to the end. Pero ¿quién es el Espíritu Who is Santo? the Spirit? Es la tercera persona de la It's the Trinidad. third person of the Trinity. Es el Paracleto. It's the Paraclete. Es el que nos ayuda. It's the one that helps. El que nos guía a toda The verdad one that guides us to all y a truth toda justicia. and to all justice. En esos momentos In those moments en donde no tenemos conocimiento when we don't have knowledge de lo que está pasando, of what's happening, vamos a la we presencia go to the y allí presence le decimos, and we say, Señor, Lord, yo entiendo. I do not understand ¿Qué God, pasa? what's going on. Y ahí viene la revelación And de the Dios revelations of God a come sus hijos, to His children, al corazón. to the heart. Y Dios dice, sí, And God says, yes, tú eres mi hija, you are my yo soy tu child. padre. I am your Yo te father. tomo de la I'm mano taking you by the y te hand ayudo. and helping you. Porque Dios Because God nunca te dejará will solo. never forsake you. Me acuerdo I remember de una anécdota. of an anecdote. Alguien caminaba en la playa Someone was walking in the street, y in él the mira, beach, y él mira hacia atrás. and he looked back. Se sentía herido, He was hurt. se sentía atribulado. He was tribulated. Había sido golpeado por la He vida was bitten by life, y él caminaba en la and playa. he was walking on the Y beach. llegó un momento And the moment en came donde él mira atrás where he looked back, y él ve sus huellas. and he sees O él ve his unas footsteps, huellas. or he says some footsteps. Él vio una huella He saw the footsteps, y mira atrás. and he looked back. El hombre The man se para y dice, stopped and says, Señor, Lord, pero si es verdad, but it's true. tú dices que me amas, You love me. que nunca me You have abandonas, never forsaken que me. siempre estás That you conmigo. will always be with me. Porque en este momento Why in this moment, tan triste, so sad, tan atribulado, I'm tribulated. yo miro hacia atrás I'm looking back y veo esas and huellas. I'm seeing the footsteps. Veo mis huellas, I'm Señor, seeing my footsteps, y God, tú no estás and you're conmigo. not with me. No siento que estás I conmigo. don't feel you. Y escucha la voz de And Dios. he hears the word of God. Y cuando Dios le habla a ese And hombre, when God speaks to that man, Dios le dice, God says, mi hijo, my child, no, no, no son tus huellas, those are not your footsteps. son mis huellas, Are my footsteps. porque yo te llevo cargado. Because I am carrying you. Dale un aplauso al Señor. Hallelujah. Give him a hand. Dios nunca te va a dejar solo. God will Dios never te leave you empujará alone. más. Hallelujah. Dios te empujará God más. will push you even more.
porque nunca te dejará que te Because He sientes. will never let you be seated. Dios empujó a su iglesia. God pushed His church. Si vemos la historia de la iglesia del If we Señor see the Jesucristo, stories of the todo el church, tiempo Dios ha estado empujando a su every pueblo. time Jesus was pushing, God Aleluya. was pushing A them los people. hombres que hay en la palabra del To the Señor, men that are found in the esos Bible, hombres de fe, those men of faith, Dios los empujó. God is pushing them. Abraham Dios le dio God gave una Abraham promesa a de promise una grande nación. of a great nation. Pero antes de ver esa But grande before nación, he saw it, Abraham tuvo Abraham que desprenderse needed to get del rid primer hijo que tuvo of his first son en acción de fe. in action of faith. Cuando la iglesia, When the church, en la iglesia primitiva, in the primitive church, en el libro de los Hechos, in the book of Acts, Dios le dice a la God is iglesia: telling the church, recibiréis poder you shall receive power cuando haya venido sobre when vosotros, it have come upon you, y me seréis testigos and you shall be en witnesses Jerusalén, in Jerusalem, en Samaria, in y hasta Samaria, lo último de la and to tierra. the end of the earth. Dios le estaba dando una promesa a este God pueblo was giving these people a de que promise iban a hacer that they representación will de be él representation of en God toda la tierra, upon all over the en earth, el mundo entero. all over the world. ¿Y qué pasó? And what happened? Cuando llegó el Espíritu Santo When the Holy Spirit y came descendió sobre la and iglesia, descended upon the church, allí tenían dones, they were gifts. hablaban en They lenguas, spoke in tongues. fueron lenguas repartidas como de fuego, Tongues of fire were asentadas sobre la reported. iglesia. Sitting upon the church, Todos hablaban con denuedo everyone was talking la new palabra del words, Señor. the word of God. Pero acontecía algo. But something happened. Estaban tranquilos, They were still. estaban dentro del They templo, were inside the temple. adoraban a Dios They dentro del worshiped templo. God inside the temple. Pero pasaba algo. But something was happening. Dios le había dado una God palabra: had given them a word. me seréis You testigos shall be en witnesses Jerusalén, in Jerusalem, en Samaria, in Samaria, y hasta lo último de la and to the tierra. earth, at Pero the end of the earth. ellos estaban en el But they templo, were in the temple. estaban sentados. They were seated. Pero Dios le había dado una But God promesa had given them a y promise. Dios decidió And God que decided ellos tenían que hablar la that palabra. they needed to speak forward Eran the hombres word. que habían sido marcados, It was men that were marked, eran mujeres que habían sido women that marcados were marked para llevar to take la luz a la tierra. the light to the world. Gentes importantes que Dios cogió, Important people that God chose, pero ellos estaban en el templo but they were inside the y temple. adoraban a Dios, And they worship y a God. Dios le gusta que le And adoren, God loves to be pero worshipped. tenían una asignación But de they parte have de an Dios. assignment on behalf of Tenían God. que predicar la They needed to palabra, preach the gospel. tenían que ser testigos They de needed parte to de be Dios witnesses on behalf en of God. Jerusalén, In Jerusalem, en Samaria, in y Samaria, hasta lo último and de la up to the tierra. end of the Y la earth. mano de Dios And the hand of God estaba detrás de su promesa, was behind porque the cuando promise. Dios da una palabra, Because when God gives the Dios word, empuja esa God is palabra. going to push forward the El word. pueblo estaba adorando, The people were pero worshiping. Dios tenía que remover But al God needed to pueblo, remove and porque shake the su people. promesa Because His promise estaba sobre su was pueblo. upon the people. Ahí llegó la persecución. Persecution came. Cuando llegó la persecución When a la iglesia, persecution came to the church, la palabra dice the word says que fueron esparcidos. that they were Y departed. el evangelio And the gospel empezó started a predicarse to be preached en diferentes partes del in mundo. different places in the Los world. discípulos empezaron a The disciples testificar: started to testify. estamos viendo la mano de We Dios are con seeing the poder. God of hand with Se power. veían los enfermos sanarse The en la sick calle. were being healed. La gente endemoniada recibía The demoniacs liberación. were receiving deliverance. Los que no estaban salvos Those that recibían were not saved salvación. were receiving salvation. Porque la iglesia estaba Because the church predicando, was estaba preaching afuera. and it was outside. Aleluya. Y Dios te va a empujar. And God is going to push you. Iglesia, Dios te va a empujar. Church, God is going to Hay push you. cosas que pasan en ti There are things that are happening in you. porque tienes una asignación de parte Because de you Dios. have an assignment. Y eso es una God. responsabilidad. And that is a Tienes responsibility que entender that you need to que tú has understand. sido marcado That you have been marked para algo grande. for something Que great. no eres cualquier persona You're sobre not la just tierra. any person upon the Que earth, la luz de Cristo but the light of Christ está sobre tu vida. is upon your life. Que Dios te ha marcado That God have marked you para ser cabeza to be y head no ser cola. and not Que tail. cuando allá afuera That when out there, hay demonios there are que demons están matando jóvenes, that are killing young tú people. tienes el antídoto You have the para que esos antidote jóvenes for those young people. reciban la verdad de Receive Cristo the y truth of puedan ser God. levantados And they can be reset como evangelistas, as como evangelists, predicadores, as preachers, como pastores, as pastors, como misioneros, as missionaries, para la gloria del Señor for the glory Jesucristo. of God. Iglesia, Church, el que hay una palabra there is the word inside of de you sanidad. of Tú healing. tienes una palabra de You sanidad had a word of en tu healing boca in your mouth para que otros sean for sanados. others to be Gente que healed. están enfermos, People that are que sick, necesitan
necesitan ver la that gloria de needs to Dios see the glory of manifestada God en su vida. manifested in Gente their que life. está sufriendo People that are porque hay suffering. demonios que lo Because tienen there are atados demons that have y lo divided atormentan and tormented, y no lo dejan vivir and they don't tranquilo. let them live Tú tienes still. el antídoto You have the para que antidote esos demonios for those demons salgan de esos cuerpos. come out of those Porque bodies. Jesús In the name of mandó a su Jesus. iglesia Jesus saved his a church caminar to walk. y las puertas del Hades And the doors of Hades prevalecerán shall not en prevail contra de la iglesia del against Señor the church Jesucristo. of God. Iglesia, Church, lo que falta what is missing es la identidad. is your identity, Reconocer is to que recognize tu linaje that your lineage viene de los cielos, comes from heaven. que no eres de esta tierra. That is not from this earth. Cristo te ha llamado God have called you a grandes cosas. to great things. Pero el primer cambio But the first change viene de nuestro interior. comes from our interior. Cuando en nuestro corazón When our heart, aplicamos Gálatas capítulo 5, we apply Galatians chapter 5. cuando nos alineamos allí, When we alineate, el Espíritu Santo se the agrada, Holy Spirit pleases. no se contrista, It's not saddened. está ahí It's y there. nos va a guiar a toda And it verdad shall guide us y to a all truth toda justicia. and to all justice. Hay gente que no saben esto, There's people that do not know pero tú te this. puedes hacer tan amigo del Espíritu So Santo you can become some friend or close friend with the Holy que Él te va a Spirit. decir lo que tú tienes That que He comer will tell you what to para que eat. no te haga daño. So you don't, it don't become, it Tú puedes cannot harm you. ser tan amigo del You Espíritu can be Santo so much friend or close friend with the Holy que Él te va a Spirit decir cuando that tú He will estás hablando tell bien o you cuando when estás you're hablando speaking mal. wrong or you're speaking good. Él te va a cuidar, He will take care of you. va a cuidar tu He will corazón. take care of your heart. Hasta en el trabajo Even in your te va a job, decir, He will tell you, no hagas eso así. don't do this like Y this. quizás tú vas a decir, no, pero yo muevo todo el tiempo And esto maybe you así. say like all the time Y él I've te va a been doing decir, this. no, no lo muevas así, ahora Don't move muévelo it like así, that. Now move it acá. like that. Y tú vas a decir, bueno, pues si tú me dices yo lo hago. Tell Y me cuando to lo do it, mueves I'm gonna acá, do it. And when you do it again, te vas a dar cuenta you will notice que hay bendición. that there's blessing. En una mañana In the morning, yo salí a predicar. I went out to preach. Estaba evangelizando en I la was calle. evangelizing in the Y street. cuando regresaba, And when I was coming back, tenía que volver por una calle I came to a street que sabía que la puerta estaba abierta. that I knew that the door was open. Había otra calle There was another street donde la puerta estaba cerrada. when the door was closed. Cuando el Señor me dice de forma When the audible, Lord speak to me in a audible voice, vete por la otra calle. take the other street. Yo le digo, pero Señor, I said, porque Lord, esa puerta siempre está cerrada en la That door mañana. is always closed in the morning. Pero como eres tú, But because if you, vámonos por esa let's calle. go through that street. Cuando me fui por esa When calle, I took that aún street, sabiendo que la puerta estaba knowing that cerrada, the door was closed, cuando llego allá, when I get la there, puerta está cerrada. the door is closed. Yo le digo, Señor, Lord, yo te dije que la puerta I está told you cerrada. that the door is closed. The door is closed. Ahora tendré que dar una vuelta Now I grande have to go and do a big para, big turn para entrar. to enter. Ahí mismo There in that moment, salió una hermana a de sister la came iglesia. out from the church, Y esa señora and that lady, se le había hecho tarde it was late para ir al trabajo. to go to work. Ella cuando me ve, When she sees dice, me, oh, gloria a Dios. oh glory to God! Dios te mandó. God thank you. Se me hizo tarde. I was late to work. Ella tenía la llave She had the key de la puerta. of the door. Ella abrió la puerta, She opened the door. nos fuimos We went, y la llevé al trabajo. and I took her to her job. Denle un aplauso al Señor. Give him a hand of praise. Dios te va a mandar God will send a you hacer cosas inusuales to do unusual para things, crear bendición en to otros. create Aleluya. blessings. Cuando tú in others. dependes de la mano del When you Espíritu depend on Santo de the Dios, hand of the Holy Spirit of God, tú no vas a hacer lo que tú quieres you will hacer. not do whatever you Tú want. vas a hacer lo que Dios quiere You que tú will hagas. do what God wants you to do. Y eso va a trastornar tu mente. And that is going to twist your mind, Pero te vas a gozar cuando but you tú will veas rejoice when you see el agrado de Dios en tu vida. the pleasing of God in your life. Cuando el agrado de Dios está en nuestra When the vida, pleasing of God is in your el life, Señor hace God visitaciones does visitation en la noche. in the nighttime. Cuando tú estás durmiendo, When you're sleeping, Dios te visita. God will visit you. Dios está contigo. God is with Y you. empiezas a sentir tu And presencia. you begin to feel His Hay presence. momentos en el que Dios te There va a are asustar. moments in your life Te when vas God a will sen- scare you. te And vas you're a going to be sentir afraid. asustado. And you're going to feel afraid. Porque no vas a entender el Because you momento will not espiritual que estás understand the viviendo. spiritual moment that you're living. Y es una visitación de It Dios. is the visitation of God. A veces tú escuchas algo en el espíritu. Sometimes you listen to something in the Y spirit. literalmente vas a escuchar And you're cosas going to hear things así de repente. all of a sudden. Y tú quizás no vas a entender. And sometimes you will not understand.
Pero Dios se te va a revelar. But God will reveal Te va a hacer Himself to you. visitaciones. He will visit you. Él estará He will contigo be with you. y vas a disfrutar. And you will Y enjoy. cuando esto empieza a pasar, And when those things begin to happen, Dios te va a enamorar más a través God de will esto. fall in love with you even more through this. Y la relación con Dios And the relationship with se va a God, hacer más it will profunda. be more profound. Y tú vas a pelear And you will fight contigo mismo with yourself para que esto no se detenga. for this not to stop. Porque tú vas a ver You're going to que see lo más hermoso que hay that the most beautiful thing es tener la presencia de is to Dios. have the presence of God. Hallelujah. Y Dios te va a empujar. And God will push you. Dios no te va a dejar tranquilo. God will not leave you Y hay still. muchas cosas que no van a tener And sentido there are things that will not make cuando tú no sense estés en esa when you're dirección. not in that direction. Porque hasta que no estamos en esa dirección, Until we're not in that direction, no entendemos el we propósito, don't understand the purpose. no entendemos el llamado, We don't understand the no calling. entendemos la We asignación. don't understand the A homework. veces queremos ser igual que la gente que está allá We afuera, want to be the same as the porque people out there no entendemos esa because we don't dimensión. understand the Pero dimension. cuando Dios tiene propósito But when contigo, God has purpose with tú no you, puedes ser igual que la gente allá God afuera. cannot be the same as the Porque people tienes out una there asignación del because you reino. have a heavenly Y assignment. Dios te va a empujar a And esa God will move asignación. you into that assignment. Porque eres llamado a ser Because luz, you are called to be a a light, ser sal de la to be tierra. a salt, Y no puede ser normal. and you cannot be normal. Hay cosas que Dios te va a mostrar. There are things that God will show Que you. hay gente que está allá afuera The people out there no lo va a will entender. not understand this. Pero Dios te va a But enseñar God will show you a administrar eso. to minister those Dios te va a things. enseñar God will show a you caminar con to eso. walk with that. Porque es una Because it is responsabilidad. responsibility. Porque cuando Dios está Because when contigo, God is with you, Dios God te asigna responsabilidades. assign you responsibilities. Todo el que está aquí Everyone that is here today fue llamado por Dios. was called by God. La palabra The dice Bible says que muchos son llamados that many are called, y pocos escogidos. but few are Pero chosen. ¿cuáles son esos Who escogidos? are the chosen ones? Son aquellos Those que han abierto that have la opened puerta their door de su corazón of their heart. a Dios. Esos son los Those are escogidos. the chosen ones. Por tal razón, This is the reason como why, eres escogido, because you are chosen, Dios no ha invertido God has not en invested nadie que está aquí in no one that is here en vano. in vain. ¿Saben? You know, Cuando Dios invierte, por when decirlo God así, saying it like this, Dios no pierde. God doesn't. Porque does. amén. Amen. Porque cuando Dios pone la Because vista when God put His sight en algo, in something, Dios es efectivo. God is effective, Y nadie del que está aquí and no one that is here today ha sido elegido en vano, have been chosen in vain. sino que Dios If not God, lo ha elegido have chosen you desde antes de la fundación from del the, mundo. before the foundation of the world. El mundo The world ataca, attacks, presiona, pressures you, principalmente a los jóvenes, especially to the young porque people, son pieza especial because they very special key del part rompecabezas. of the puzzle. Dios une a su iglesia God unified the y church, todos tienen una and asignación, everyone has an assignment. porque el pueblo Because the people, no hay desperdicio. there's no leftovers En el pueblo del or Señor waste. In the people of God, no hay there's no desperdicio, waste. porque todos Because all of us fuimos llamados were called, y todos and all of us estamos en el propósito de have been Dios. called in the purpose of Como God. iglesia As a church, local as a local y church, como iglesia and universal as a universal church en todo el mundo. in all the world. Por tal razón, This is the reason si why, Dios te ha llamado if God had y called you estás aquí, and you're here es today, porque Dios it's because ha God puesto sus ojos en has ti. placed His sight on Porque Él you. dijo It's because que God tú vas a said ser su hijo, that you are going que to be tú vas a His ser su hija, child. You're going to be que His tú vas a estar daughter. con Él, You're going to be with que no Him. te iba a dejar That He will not y leave que you. tiene un plan para And that He ti has a plan for you. especial. A special plan. Póngase de pie. Hallelujah. Sobre Gloria un a Dios. aplauso al Señor. Give Him a hand clap offering, church. Adoramos, Señor.